Yá kiyólla uggúa sádaron uggúa pablik dóri loiyó ARSA alikínor uggúa komandar, ARSAr uggúa lidar, endilla hoói hoói kiyólla bazi ókkol, bídiyo ókkol tulér, yián de buzí nofarir. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja Bangladece kiyólla endilla goríyaré Ruáingar fisali gorílo, yián de hoói nofarir. Sádaron pablik dóri loiyó ARSAr neta dóijji. Sádaron uggúa zodi ke háñçi nozane de, mati nozane de, endilla uggúa zodi ke Ruáinga báiyaindóre dóriyaré yó hoóde uggúa hoóde ARSAr komandar dóijji. ARSA loiyaré Bangladec loiyaré endilla kiyólla muhálef boni gilé goi, yián de hoói nofarir mor báiyain. Yiánor mazé becá becí bodda politikal táile táit fare. Kiyólla hoilé Mog bagi ókkole endilla goríyaré Ruáingaré zulúm gorédde, híine Bangladecót aiyaré zodi ke sára loi faillé, Mog militeri ókkol, neza song ókkol, iíne endilla gorí Ruáingaré zulúm goijjé, jenosaid goríyaré Bangladec foóñsai diyé. Iín zodi ke Bangladecót aiyaré zodi ke sára loi faillé, dabai ocúd gorí faillé, sorkare zodi ke baré aniyaré zodi ke tarare zodi ke kermos gorédde óile, ARSA alikínore zodi ke dei nofaredde óile, yiánor góthona ki óilo de? Mor buzónor mazé Bangladece buzédde keén, Ruáinga zodi ke ARSA alikín ibáye hámohá, hámohá Ruáingare dawot di, thinnín diyaré ítara átiyar dóri Arkan yián azad gorí felibó. Yiánottún keén gorí ítarare añára azad gorí nofaré fán hon súrote gorí tam buli hoiyaré plan ibá gorédde. Kiyólla Arkan zodi ke azad ódde óile, Ruáingar hók zodi ke Ruáingaye fadde óile, Bangladecót de honó de, ar de honó de rifuzi noóibo. Bangladecór manúic Bormát mazé hamaitó zaibó. Kiyólla Arkan hoóde yián cúnar Arkan. Añárar Arkanor meçittún cúna fade yó. Étolla hoóidde mor báiyain, Bangladecór bát mori zaibó goi. Ruáinga zodi ke Bangladecór mazé rifuzi boni nuaiyé, Ruáinga zodi ke Bangladecór mazé rifuzi boni zodi ke nuaiyé, rifuzi zodi ke noódde óile Bangladec ó age 1975 mazé accíl dé ó, yáttun aró nisot zaibói. 2017-18 mazé zibá niki rifuzi óiye Bangladecór mazé, ibár mazé Bangladec 50 percentottún 90 percent uçí giyé goi. Aró 40 percent Ruáingare loi Bangladec uçí giyé goi. Age 40 percentor mazé accíl, torkit mazé, ehón 90 percentor mazé óiye. Gañriye, guraye, rastaye, tastaye, de farar góre, bariye, thiañye, foicáye, ehón Bangladec 90 percentor mazé uiththé. Zodi Arkan zodi ke sazon ódde óile, Arkan zodi azad ódde óile, e hín zetoto, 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 zetoto homi, ó óde óde buijjó né ki ót aibó? 50or mazé aibó de, yiánoré tará gom gorí bafér. Buzí faijjó né? Ar ekkán hotá, ziyán niki Arkan buli hoiyaré címa asé, intún Kuladheng, intún Fini. Fini dóri zodi ke Arkan zodi ke ódde óile, Ruáingar hók zodi ke Ruáingaye fadde óile, hámaha de Fini dóri dabi goríbo, Bangladec eddúk zaibói. Añára hoçé zaiyum? E yiánor plan loiyóre mor bazi ól, ARSA alikínor fisali Bangladec endilla gorí foijjé diya. Yar age de Bangladecór mazé honó ARSA alikín nái buli hoiyaré Bangladecóttun forhac gorí diyé. Yakella uggúa sádaron uggúa pablik dóri loiyó ARSA alikínor uggúa komandar, ARSAr uggúa lidar, endilla hoói hoói kiyólla bazi ókkol, bídiyo ókkol tulér, yián de buzí nofarir. Ó Bangladecór pablik óite, sorkar óite, focacon óite, beggúnoré añí aros gorír, mor bazi ól, ARSA alikíne onoráre ki hóti goijjé, ki duc goijjé? Bangladecór mazé ziín niki muktizuddá ókkol asé, híinoré onorá eres goró agottún. Híine yó beca beci manúic ókkol kotol goijjé. Híinor ekela onorá selot dór, mutizuddór, fuzzíaindór uddú ekela onorá selot dór. Yá yó añárar ziín niki mutizuddó uiththé Arkanor hók loibolla, iínor ekela onorá eres gorór, góthona ki, maáni ki? Decólla buli, nizor hókolla buli, ze niki muhawala goríbo, ze niki tíaibó, híinore eres gorí de híin hon kanunor mazé faiyó? Onorá zodi endilla zodi ke kanun zodi ke faiyó de óile, Bangladecór mazé ziín niki muttizuddá ókkol asé, muttizuddár fuain ókkol asé, iínore eres goró na. Híine de házar házar kuthi kuthi manúic ókkol hotol goijjé. Nizor janoré rokká goríbolla zodi ke átiyar dóijje de óile, híinore eres gorá no za, híinore fáñci diya no za, híinore ziyól diya no za. Hon kanunor mazé faiyó Bangladecór sorkar? Hon ainor mazé faiyó? Nizor hókolla loçódde, nizor hókolla tíaiyé de, iínore dóri ziyól don, fáñci don, mari felon. Hon kanunor mazé faiyó, hon ainor mazé faiyó? Ar ziín niki rifuzi asé, rifuzire sorkarre sáaijjo goré de dekí de, zulum goré de no dekí. Ruáingare loiyóre Bangladece két hola banaiyé. Bangladec muhájer kempor mazé bóle sorkaror bóle moóco táki Ruáingattún bóle éçe bóle faára diya foré. Hon kanunor mazé faiyó híin? Ó Bangladecór sorkar, iín hon kanunor mazé faiyó, hon ainor mazé faiyó? Onoráre zodi ke Ruáingattún, sádaron zodi ke rifuzittún zodi ke onoráre sóoi goríyaré zodi ke hefazot gorá foredde óile, tuáñra sorkaror manúic kempottún loi zogóiye na? Kittú lagedde sorkar eçé? Ruáinga thiañ háibolla lagedde né rifuzi kempor mazé sorkar? Ruáingar janoré hefazot gorí no faille, maa boinaindor izzotoré rokká gorí no faille, éçe sorkar kiyólla lagedde Bangladec muhájer kempor mazé? Rifuzir gór bari zodi ke, rifuzittún zodi ke faára diyaré sóola foille, sur dhahañt zodi ke rifuzittún zodi ke sóola foille, ar sorkar kiyólla lagedde éçe? Sorkar bana Ruáingar thiañ foicá áte áte loibolla lagedde né Bangladec muhájer kempor mazé? Sorkar hoóde íba, íbattún sur dhahañtto dóri fara foribó, ziín niki soikkal diyé iínor hefazot gorá foribó, janor hefazotot táka foribó, malor hefazotot táka foribó, íbare hoóde sorkar. Dhoóñr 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 de buijjó né, gal maró social mediar mazé. Híin de no hoóiya, Ruáingattún cántiri, tarfore añára Bangladecór sorkar ó tágonor baade yó Ruáingare cántiri diyaré añárattún hefazot gorá forer, hén hoiyaré hondin tuilló VDP? Ó Bangladecór cenal ókkol, sorkare pablikore hefazot goré dé, sóole dé. Pablikottún sorkarore sóolibar honó ain nái, honó kanun nái. Ar endilla zodi ke táke dóile, honó góiba ende hoiyaiba buli acá gorómor. Aññí de no dekír, honó ainottó nái, honó kanunottó nái, honó córiyotottó nái. Pablikottún sorkarore sóoi gorí hefazot gorá foré de yían. Pablikore sorkarottún hefazot gorá foré, sefti diya foré, yían asé dé. Bangladecór sorkare éçe rifuzi kempor mazé kiyólla lagedde ar? Rifuzir honó uggúa dá janor hefazot no táile, malor hefazot no táile, izzotor hefazot no táile, sorkar híin éçe kiyólla lagedde? Fañsiya tolob loiyaré sori no fade endilla manúic kempor mazé rifuzi aiyaré 1 lak thiañ sori gorér. Har thiañ loi gorér de híin, ekka báifo na. ARSAr fisali kiyólla endilla gorí faijjó? Ó Bangladecór sorkar, ó pablik báiyain, Aicó din asé, aicó thaim asé, muktizuddá hoó de híinore eres goré de nái, selot gorá za de. Buzí faijjó buli acá gorí, mor golti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum.